blood of Jesus. If you move, I go blow your head. Just give me that bag. Give me that bag. Give me. Just dey waka dey go, no look back. Before you sleep this night, make sure say you feed my gods. Àwọn olè olórí burúkú. Feed me. Madam, which one be say make I feed your gods? My gods dey inside that bag wey you carry. Which one be say your gods dey inside? Blood of Jesus. Ah, madam, you for tell me say your gods dey inside bag. Báwo ni màá sọ fún yín náà? Báwo ni màá sọ fún yín? Madam, abeg, no vex. Just take your bag. Mi ò ní gbà o. You have to appease the gods. You must appease my gods. Which one be say god? Which one be say? Abeg, madam. Wàláì tàláì, tí báàgì yẹn bá kọlẹ̀ báyìí, tiyín ti ta, tiyín ti ta, tiyín ti bàjẹ́, your own don finish if you touch ground. Ah, ọmọ ọmọ tí mo jẹ́ ni, ló bẹ̀rẹ̀ mi o. Madam, no vex now. You never reach this extent now. Eh, madam, I take God beg you. Eh, madam, abeg. Ẹ jalè, ẹ ti lẹ́nu, ẹ ti fẹ́ máa bẹ́ mi. Take it easy. How much you get there? Eh? Sabi girl, Sabi girl. Sorry, there's something I've been wanting to tell you, Sabi girl. Ever since I set my eyes on you, Sabi girl, I can't sleep. I've been dreaming about you. How I wish I could hold your waist and grab your ass, Sabi girl. I feel the same way. Really? Ever since I met you, there's something I've been wanting to tell you. Okay. Ever since I met you, my house rent expired. My landlord sent me out of the house. Ever since I met you, my phone spoiled. I took it to where they are repairing it. They say it's 15K. See the phone, let me show you now. The phone bad. I just dey. Ah, ah. My love. Ah, idiot. God have mercy upon us.